Tuve algunas críticas porque subí videos, pero con fotos, y ahora pude filmar el auto y les voy a mostrar un poco mi auto. Y ahora lo que quiero que vean es cómo suena el filtro. ¿Ya se acuerdan que les había mostrado que había comprado el filtro Simota? Pero un gran detalle que no les mostré cómo suena. Bueno, en este video les voy a mostrar cómo suena un poco. Y nada, comenten, suscríbanse, compartan, denle me gusta, que todo me ayuda, me sirve. Y nada, ya somos varios, cada día somos más, y todo lo que crezca el canal y que, bueno, hagamos encuentros, sorteemos cosas. Y nada, espero que les guste, todo de buena onda, con respeto. Y nada, cualquier cosa, comenten. Y nada, like. Bye.